Minista mũvĩanĩ wa kĩsomo Julius Ogamba nĩwatangaasa kũvingwa kwa kavinda kwa sukulu wa eĩtu wa Utumishi ũla wĩ kũũya Gilgil nĩ kauntinĩ ya Nakuru ĩtina wa mbanga ya mwaki sukulunĩ ĩsu ĩla yũwaie amanyĩw'a 16 na aingĩ maitiwa na maũmĩsye. Aineena kavindanĩ kala ĩtambũkĩte sukulunĩ ũsu, Ogamba nĩwaĩkĩĩthya kana amanyĩw'a 808 nĩmo me sukulunĩ ũsu kavindanĩ ka mbanga, vala amanyĩw'a angĩ mũonza me mũsyĩ. Aimenda asyai kũna livoti kwĩ mũvĩa wa serikali kũkwata ũtao wa kĩlĩko na kũnengane maũvoo ĩũlũ wa ũsũvĩĩku woo na amanyĩw'a aa. Osea Kĩmanzi nĩwe ũtũmbanĩisye maũvoo asu. Aikĩthya maũvoo aa ũkonia mbanga ĩĩ, minista mũvĩanĩ wa kĩsomo Julius Ogamba nĩwaweta kana sukulu ũũ wĩna ũtalo wa amanyĩw'a ma eĩtu 815, na vala nĩ amanyĩw'a 808 me sukulunĩ ũũ kavindanĩ ka mbanga ĩĩ, na vala amanyĩw'a mbee wa 16 nĩmo maĩkĩĩthisw'e kũtiwa nĩ thayũ mbanganĩ ĩĩ, na angĩ mbee wa 70 maikwata maũmĩsye mai. Ogamba aimenda asyai kũkũna livoti kwĩ mũvĩa wa silikalĩ ĩũlũ wa maũvoo ũkonia ũsũvĩĩku wa amanyĩw'a ma sukulu ũũ. It is a sad day today that we woke up with the sad news of a fire incident at this school, Utumishi Senior School. Ladies and gentlemen, this particular school has a total girls population of 815 girls. At the time of the incident, the girls that were in school were 808. Seven of the girls were at home for various reasons. Out of the 808 girls, 79 were injured and taken to the hospital. They were treated and 71 of them were discharged. We have seven currently admitted and one has been picked by the parent from the hospital. Out of that number of 808, we have 16 fatalities. O wĩ o vo, Julius Ogamba aiweta kana silikalĩ nĩendee na kĩthito kya kũtetheesya asyai na amanyĩw'a ma sukulu ũũ, nake minista mũvĩanĩ wa mũuo wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwathana kana ũkunĩkĩli mwĩthĩanu nũkwĩkwa kũthiana umo wa mwaki ũũ na matambya ala maĩlĩte makwoswa. Even as we release the parents whose children are still in school, which is the larger number, we are working together with the Red Cross, as you know, they are part of the National Disaster Response Team, so that even when parents, when their children have already gone home, we will make sure that even at home, they will receive counseling services and psychosocial support wherever they may be. I just want to say that as a country, this is a serious tragedy. The investigations are going to be thorough. The Director of Criminal Investigation is here. Ngalĩkonĩ ĩngĩ, nake seneta wa kaũntĩ ya Nyandarua John Methu aineena kavindanĩ kala ũkũsoma ũtũmani wa kyama kya DCP ũkonia mbanga ĩĩ ya mwaki sukulunĩ ũũ wa eĩtu wa Utumishi, nĩwatũla mũtĩ silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kũkitana na mbanga sya mĩtũkĩ, o ũndũ ũmwe na minista mũvĩanĩ wa mũuo wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen kwa kũselewa kwosa matambya kavindanĩ kala makwatie maũvoo ũkonia mbanga ĩĩ. It is unfortunate that while the National Disaster Response Management Bill is stuck with the leadership of the National Assembly, our children continue to face danger in schools and Kenyans are still not spared. We are adequately aware that the Cabinet Secretary for Interior, Kipchumba Murkomen, was informed of the fire tragedy at 2 a.m. last night, but he could not marshal government machinery and drive a distance of 1.5 hours. The Cabinet Secretary is too big that he could not even drive. He chose to only fly and was waiting for the weather to clear up this morning. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Osea Kĩmanzi.